Siemanko, siemanko, z tej strony Moniek. Witam w kolejnym odcinku książki. Zapraszam. Dzisiaj mamy tą oto małą paczuszkę. Zobaczmy, co jest w środku. I mamy dwa tomy kolekcji Stephena Kinga. Zielona Mila oraz Cmentarz Zwierząt, podobno jedna z lepszych książek. Właśnie dzisiaj do mnie dotarły. Łącznie z Misery mam już 3 tomy. W takiej kolejności to się prezentuje. A te dwa tomy lecą do moich zaległości książkowych na same dno i poczekają na swoją kolej. I jedna malutka zmiana. Od teraz nie będę pokazywał żadnych unboxingów książek, a od razu po przeczytaniu będę je króciutko omawiał. Więc na pierwszy rzut ogień przeczytana w jeden wieczór, dość niutka książka Gry w karty polskie i obce, napisana przez wytrawnego gracza. W sumie nie wiadomo, kto to jest, bo to taka dość anonimowa. Wydawnictwo Xein i przeczytam Wam tył i opowiem zaraz, o czym to jest. Drogi czytelniku, trzymasz w ręku prawdziwą perełkę. Pochodzący z lat 30. ubiegłego wieku stary podręcznik do gry w karty. Wprowadzi Cię on w zapomniany już dziś świat gier karcianych, których same nazwy brzmią nieomal poetycko. Reguły tych gier zostały w nim spisane językiem niezwykłym, językiem z innej epoki, co sprawia, że podręcznik ten ma walory wręcz literackie, przepraszam. Jednak przede wszystkim jest on świadectwem dawnej kultury towarzyskiej, którą warto ożywić w naszych marnych czasach. Usiądźmy zatem do stolika, by zagrać w karty. Książka jest napisana w dość specyficzny sposób, staromodnym językiem. Ona bodajże powstała w 1930 roku, jakoś tak. I cóż, spodziewałem się czego innego, ale jestem miło zaskoczony. Jest tutaj dość duża doza humoru, ale powiem Wam, książkę traktuję tylko jako ciekawostkę, nie jako podręcznik czy instrukcję do prawdziwego grania. Szczerze wątpię, czy ktokolwiek z moich znajomych, z mojej rodziny potrafiłby w któreś tytuły z tej książki grać. One są naprawdę stare. Historia sięga nawet kilkaset lat. Słyszeliście kiedyś o muszce? O pamfilu? O lenturlu? O pikiecie? Jeśli nie, w tej książce jest wszystko opisane. Mnie najbardziej jednak zaciekawił jeden z ostatnich rozdziałów, o ile nie ostatni, dotyczący tylko i wyłącznie pasjansów. Naprawdę całkiem ciekawa pozycja. Można spróbować. To tyle, więc jak powiedziałem, unboxingów już raczej nie będzie. Będę starał się opisywać przeczytane książki. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej!